personn napa pe swiv le konsign de social distance. Get sa, li dan manier dimoun mem sa. Me pwiske li dan manier dimoun, e pwiske, koumadir, li enn kiltir de lindisiplinn, sa pa vedir ki, koumadir, li kapav pran le desi lor lapriorite de prezerve lavi. Bann komers, zot ti bizin ena bann dimoun ki la, ki dibout, ki fer respekte sertenn mezir, bann mezir ki pou protez lavi. Oblize sa. Zot pe fer enn biznes, anmemtan, zot pe servi lasosiete, me anmemtan osi, li enn biznes, li enn zafer ekonomik, sa, zot pe ranpli zot pos kelkepar. Li normal sa, hein? Dimoun bizin fer profi. Me zot bizin cater dan sa bann moman difisil la, enn lamone apar pou met enn vizil pou sirveye ki sakenn gard so distans. Sa, se enn premie zafer. Enn deziem zafer, ena boukou dimoun pe donn bann don, et cetera. Li bon, Morisien, li kapav inpe indisipline, me leker dan lame, papa. Koumadir, li tann plore, li plore, li isi parey, li ena boukou konpasion. Me dan enn sitiasion aktiel, sa konpasion la, li bizin ankadre. Sa konpasion la, li bizin, koumadir, ena bann striktir ki li pa vinn konpromet lizolman, li pa vinn konpromet lefet ki nou pe anpes sa viris la propaze. Get, mo gagn enn video, bann la pe distribie bann viv dan Bwa Marsan, bien zoli, bien tou. Me koumadir, il semblerait ki pena okenn kontrol, parski dan video la, ou trouv enn lafoul pe vini, pa proteze, pa nanye, pa pe gard social distance, pa nanye, pe vinn rekiper sa bann viv la, pe ale. Li exakteman, koumadir, mo rapel lontan, ti ena enn zistwar ki bann gran dimoun ti pe rakonte, zistwar Christophe le Malin. Alor, so papa dir li koumsa, "Get sa, Christophe, ena enn mous lor mo fron la, to kapav rann mwa enn servis, to touy li, touy li, touy li, degaze, e fer enn demars, to touy li, li pe mari agas mwa la." Christophe ale, al sers enn gro marto, li vini, li tap enn kout marto lor fron papa la, li fraktir fron papa la. Anfet, Christophe ti vini, ti anime dan enn bonn intansion, li. Li ti anvi touy mous la, me selman li pran move zouti. Me lakonpasion osi parey. Nou kapav anvi ede, nou kapav anvi ki nou bann prosin gagn manze parey kouma nou, me li bizin et dan bann striktir ki, koumadir, koresponn avek lasitiasion ki nou pe viv aster la. Get sa, gard social distance, papa. Bann sipermarse pou ouver la, la, sa ki mo pe tann dir, pa sir. Me mo espere ki tou bann striktir fini pran efe depi aster, fini prepare pou ki dimoun gard zot social distance, pou ki dimoun protez zot, pou ki, koumadir, pa tou dimoun galbona vini al dan sipermarse anmemtan. Avoy enn sel dimoun. Kifer bizin 100 000 dimoun ale al dan enn sel sipermarse anmemtan? Li pou vinn defeat the purpose, li pou vinn, koumadir, gat louvraz seki fer depi ziska aster, pou, koumadir, nou kapav retenir lapropagasion de sa viris la. Sa viris la, li enn mari danze, sa. Pou, wadire, koumadir, nou kapav konbat li, nou bizin absoliman anpes lakontazion. E pou nou anpes lakontazion, fode nou gard distans, fode nou lav lame, fode nou izol bann dimoun ki malad, fode nou swiv bann konsign ki bann otorite pe done, e fode nou met inpe disiplinn, mem si, koumadir, nou pa finn gagn sa kiltir disiplinn la. E lakiltir disiplinn, li pa inposib pou gagn li. Nou kapav, koumadir, depi aster la, nou imazine kouma nou pou anvizaz lapre COVID-19. Eski nou pe anvizaze rekoumans sur les mêmes bases ki avan? Non, fale